Хәылбзиақәа, аефир аҿы иҟоуп аныҳәатә ҭыжьымҭа «Амшеикәшара». Аныҳәақәа ирныҳәо мшуп нанҳәа 26. 18 шықәса ҵит Аԥсны ихьыԥшым ҳәынҭқарраны иазхаҵоижьҭеи. Зыԥсадгьыл зхы ақәызҵаз аҵеицәа ршьа ҭызгаз ҭоурыхтә хҭысхеит Аԥсны ахьыԥшымра азхаҵара амш. Ҳтәыла ахы аҵыхәа еиҿкаан аусмҩаԥгатәқәа. Аиааиреи ахьыԥшымреи ааигәазтәуаз аамҭа уадаҩқәа рзы зхы-зыԥсы иамеигӡаз Аџьынџьтәылатә еибашьраан иҭахаз аҵеицәа рбаҟа аҿаԥхьа иааҭгыланы ихырхәеит атәыла анапхгара. Ари амш азы ашәҭшьыҵәрақәа шьҭарҵеит Аԥсны раԥхьатәи ахада Владислав Арӡынбеи, Аԥсны аҩбатәи ахада Сергеи Багаԥшьи анышә иахьамадоу рбаҟақәа рҿаԥхьа. Ажәабжь ацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Аԥсны ахьыԥшымра азхаҵара амш инамаданы Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьраан иҭахаз аибашьцәа рбаҟа амҵан ихырхәаны ашәҭшьыҵәрақәа шьҭарҵеит атәыла анапхгара, анацәа, ауаажәларратә усзуҩцәа, арҭ амшқәа рзын Аԥсны иаҭааны иҟоу асасцәа. 18 шықәса раԥхьа иахьаҽны Урыстәыла Афедерациа Аԥсны ихьыԥшым ҳәынҭқарраны иазханаҵеит. Аԥсни аԥсуа жәлари рҭоурых аҟны акрызҵазкуа мшны иҟалеит ари арыцхә. Зқьы шықәсала ҳажәлар ари амш иазыԥшын, уи амҩа ианын. Ҳаԥсны еиқәынхо зегьы ирыцныҳәалоит, ари аџьабаа абра игылоу зегьы, изымааиз ыҟоуп, иааиз ыҟоуп, рџьабаауп. Иахьатәи амш ҳанахәаԥшлакгьы, ари иахьатәи амш акәӡам, ари ҳабдуцәа иҟарҵоз аџьабаа ирбаз, ҳабацәа, ҳарҭгьы ҳалахәзар ҟалап, аха зегь раҵкьыс абри 14 рзоума аибашьра ианалага, уаанӡатәи 89 рзоума, ари аибашьроума, абри зегьы ааизганы уанахәаԥшлакгьы, иахьатәи амш иаҵанакуеит зегьы. Иахьатәи амш ҳа ҳзы еиҳау ҳәа ыҟаӡам, избанда, Аԥсынра ҳхынӡанаӡааӡо убасҟак аџьабаа ирбаз иахьа иубартәы иҟоуп. Иахьа ахақәиҭра ҳҳәынҭқарра иамоу ахааны уахгьы-ҽынгьы иашьҭаз ауаа ирымбаӡеит, ҳара ҳахьӡеит, аҿар ахьӡеит, шәарҭ аҿар иахәҭаны, аӷьараҳәа шәаҵагыланы инажәгӡалароуп. Абри еиӷьу амш са сзы иҟаӡам. Ари еиӷьу амш аԥсуаа рзы иҟаӡам. Аиааиреи ахьыԥшымреи рааигәатәразын икаҭәоуп ашьа, рыԥсҭазаара ахҭынҵоуп зықьҩыла иреиӷьу аҵеицәа. Иахьатәи амш гәырӷьара мшуп, хымԥада, ҳауаажәлар рзыҳәан. Ари амш ҳашьҭоуижьҭеи уама ҵуеит, ҳаззықәԥоижьҭеи ҳажәлар 93, 93-тәи аиласра аибашьра иаҳзыҟалаз анаҩсан, такәы аамҭа ҳашьҭан, хымԥада. 2008 шықәса рзы иҟалаз ахҭысқәа рнаҩсан ҳауеит ахьыԥшым, ари гәырӷьара дууп ҳамилаҭ рзы, унагӡа иаанхоит, хымԥада. Зхы иақәиҭу ихьыԥшым аҳәынҭқарраҟны анхара насыԥ дуны ирыԥхьаӡоит аԥсуа жәлар рхаҭарнакцәа. Шьаҿа-шьаҿа Аԥсны ззааиуаз ари амш иалагәырӷьоит хәыҷи дуи. Ари амш ус иҟьаланы имааӡеит, ари амш аџьабаа дуӡӡа адбалоуп, ари амш аџьабаа адырбалахьан ҳаиҳабацәа, ҳаиҳабацәа амҩа ҳақәырҵеит ҳаргьы. Аибашьраҿы ариаара аҭахара аамлазҭгьы, абриаара ақәԥара аамлазҭгьы, уара узын аӡәгьы аџьабаа ибаӡом. Аԥсуа дҩагылеит, иџьабаа аниба анаҩс иҳавагылаз рацәахеит. Убырҭ зегьы-зегьы иаарҵазоуп иахьа иаҳбо, убырҭ иаарҵазоуп иахьа иҳамоу. Ҳара ҳхы зхаҳҵеит, аԥсуаа зегь раԥхьа иргылан. Ҳара ҳхы згәаҳҭеит, ҳара ҳаҩны ҳшоу агәра ҳгоит. Аурыс иҳәынҭқарра иахьа абас ҳиваргыланы иахьа ҳаԥсадгьыл ашәарҭара дароума, аекономика аганахьоума, убригьы даараӡа ҵак ду амоуп ҳа ҳзыҳәаны. Избанзар, ҳара ҳааигәа-сигәа инхо ажәларқәа даара ирацәаҩуп хыԥхьаӡарала. Ҳара уиаара ҳахьмаҷу азыҳәан ҳадгьыл иашьҭоу ауаа рацәоуп. Убри азыҳәан ҳара есымшагьы аиҩызара ҳашьҭазароуп, аиашьара ҳашьҭазароуп. Аԥсуара каҳмыжькәан ҳаланыс ҳапату аарԥшны, убри зегьы анааҳҵалак, ҳазхазҵогь рацәахоит, ҳазгәазҭогь рацәахоит, ҳныҟәызгогь рацәахоит. Аԥсынра шәагымхааит, абри аҩыза аусқәа рацәахааит, абри аџьабаа збаз ҳашьцәа зегьы убри рус нагӡахартә еиԥш аамҭа Анцәа иҳаиҭаз зегьы. Аԥсны аҭынчра наӡоуп, аиааира аагара, ахьыԥшымра аиура иазықәԥоз ирҭахыз лабҿаба иубаратәы иҟоуп иахьатәи аамҭазын. Уи ахәшьаны, аԥсҭазаара иацгәырӷьаны ицоит ԥхьаҟа аԥсуа жәлар. Иахьатәи амш аҭоурых аҟны ахаан азхашҭра зқәым ныҳәамшны иаанхоит. Алхас Ԥсардиа, Камила Џьапуаԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра. Нанҳәамза 26 2008 шықәса ҳажәлар рҭоурых аҿы ихадоу рыцхәуп. Ахьыԥшымра азхаҵара Аԥсны азы аепоха ҿыц иалагамҭаны иҟалеит. Владислав Арӡынба игәалашәара ҳаҭыр ақәҵаны Аԥсны раԥхьатәи ахада ибаҟаҿы ихырхәеит Бадра Гәынба, аиҳабыра реилазаара, адепутатцәа. Амемориал ахь инеит аибашьра аветеранцәа, хатә гәаԥхарала еибашьуаз, иҭахаз аибашьцәа ранацәа. 18 шықәса рышьҭахь ари амш иацу атмосфера ԥсыҽымхац, гәырӷьаратә мшуп Аԥсны инхо зегьы рзы. Ажәлар зегьы адәахьыҟа еибадыруаз, еибазымдыруаз адәахьыҟа идәылҵны убри аҩыза аныҳәа ҟалеит. Игәыдибамкылоз, мамзаргьы аԥсшәа еибызымҳәоз аӡә дыҟаӡамызт, абжьы хысҳәагьы схәы-сжьы еилагылоит. Уа, нас, уцәаныррақәа ухьымӡар ҟалаӡом, зегьы угәалашәоит, иҭахаз угәалашәоит. Усҟан Анцәа имчала Аԥсны раԥхьаӡатәи ахада иԥсы ҭаны ибеит абри дзызгәаҟуаз аус. Урҭ угәалашәоит, зегьы угәалашәоит, Аԥсны аҳәынҭқарра аҩбатәи ахада ажәлар рышҟа, нас, ахақәиҭра ашҭаҟны иҟаиҵаз ааԥхьарагьы, иажәақәагьы иахьа уажәраанӡа зегь сгәалашәоит. Уи сара сыԥсҭазаараҟны аиааира ду аныҟалаз усҟан сыхәҷын, 93-тәи ашықәс азыҳәан, умаӡакгьы зегь сгәалашәоит сҳәаргьы мцуп, аха абри аҽны убри аиааира ду иаҩызан. Актәи ахада изку лгәалашәарақәа ҳациҩылшеит Ҭамара Аҩӡыԥҳа Езыкәбаиа, иҭахаз ԥшьҩык афырхацәа ран. Ахьыԥшымра иҳамоу, иҭахаз ҳхәыҷқәеи аԥхьа Владислав Григорьевич днаргыланы, убарҭ роуп изгаз. Владислав Григорьевич даара ҳхәыҷқәа, иара ихәыҷқәа реиԥшҵәҟьа бзиа ибон, абри аӡә дҭахеит, егьит ҳаниарҳәалак, цәгьала игәы акалашәа иҟалон, нас абри ҳа ҳаибар, ҳанацәа, ҳалақәа дҭаԥшӡомызт. Абри ахьыԥшымра анҳау, иара иаҟара аӡәгьы деигәырмырӷьазар ҟалап абри ахьыԥшымра именно аурысцәа ианҳарҭа. Аиҳабацәа ирыцны амемориал ахь инеит ашкол хәыҷқәа. Ҳҿар руалԥшьа хада ари амш шаҟа иаԥсоу агәалашәареи атәыла ҭынч ԥеиԥш аргылареи роуп, рҳәоит аветеранцәа. Иахьатәи амш алакәабаны иаагоуп Аԥсны аҭоурых иамоу иахьа. 1000 шықәса иҭаз ҳажәлар зегьы ааргаӡоуп. Аԥхьаҵароуп иаҭаху. Шаҟа ҵара ҳҵаз иаҳа ҳаиӷьхоит. Иахьатәи аамҭа информациа ирласны ицоит. Ҵароумҵар убашоуп. Зехьынџьара, Урыстәыла, Украина иҟоу жәбоит, усгьы дронла еибашьуеит, ҳара ҵара ҳамҵар ишԥаҟало, ахәыҷқәагьы иаҳа еиӷьны ҵара рҵароуп. Аԥсны ахьыԥшымра азхаҵара ҳтәыла аҭынчреи ахақәиҭреи анаҭеит. Уи ҳауит зықьҩыла ҳҵеицәа рыԥсы ахҭынҵаны. Уи агәалашәара ԥхьаҟатәи абиԥарақәа ирыҭахоит. Ирина Багаҭалиаԥҳа, Алықьса Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Нанҳәамза 26 рзы Аԥсны аҭоурых аҿы ныҳәа дууп. 18 шықәса раԥхьа усҟантәи Урыстәыла ахада Дмитри Медведев инапы зҵаҩыз аусԥҟа инақәыршәаны Аԥсны иаиуит жәларбжьаратәи азхаҵара. Урыстәыла аганахьала Аԥсны аҳәынҭқарра ахьыԥшымра азхаҵара атәыла аҭоурых аҿы акрызҵазкуа хҭысхеит. 2008 шықәса рзы Урыстәылеи Аԥсни рдипломатиатә еизыҟазаашьақәа рышьақәыргылара рылаҳәан. Уи аамҭазы ареспублика адәныҟатәи аполитика аполитикатә ҭагылазаашьа зынӡаск иҭышәынтәаламызт. Аха Аԥсны аҩбатәи ахада Сергеи Багаԥшь иҟәыӷареи иполитикатә хара ахәыцреи ирыбзоураны Аԥсны ахьыԥшымра азхаҵаразы аӡбамҭа рыдыркылеит. Иԥшьоу аныҳәақәа ҳара ҳзы даара акраҵанакуеит, аԥсуа жәлар рзы мацара акәӡам, адунеи ахьынӡанаӡааӡо ҳара ҳазхарҵеит, ари еиҳау ҳамҭа ҳара иаҳмоуӡеит. Сергеи Васильев-иԥа Багаԥшь илагала даара идууп. Усҟан аамҭа шәа ижәдыруеит, аиҿыхарақәа ыҟан, аиҿцәажәарақәа, Урыстәылатәи адумаҿоума, аток-шоуқәа рҿоума, абри аполитика аганахьала даара-даара абри ҳара ҳиааиреи ҳазхаҵареи дазықәԥаны абра иахьанӡа ҳааит. Абри мыӡаат, ҳара ҳаҷкәынцәа ршьала икәабаны иааҳгаз абарҭ ҳхадацәа Владислав Григори-иԥеи Сергеи Васили-иԥеи Багаԥшьи иҟарҵаз ааԥсара абри мыӡаат, иҵегьы аҭынчра ҟалаат, иҵегьы аизҳара ҟалаат. Сынтәа 15 шықәса ҵит Аԥсны ахьыԥшымра азхаҵара зыхьӡ наунагӡа иадҳәалазаауа Аԥсны аҩбатәи ахада Сергеи Багаԥшь иԥсҭазаара далҵижьҭеи. Аха ари амш аҽны есышықәса иҳаҭгәын иаҭаауеит хыԥхьаӡара рацәала ҳтәыла ауааԥсыра, атәыла анапхгара, Аԥсны иааны иҟоу асасцәа. Асовет ҳәынҭқарра аныҟазгьы зегьы дырдыруан, избанзар, убри аҿынӡа аус иуан. Ҳара анацәа ҳзыҳәан абри, сара сганахьала абри иашьеиҵбык еиԥш дсыԥхьаӡоит, иареи сареи ҳаиқәлацәоуп. Ҩнык аҿгьы ҳаицынхон иареи сареи, иан, иаб, егьи зегьы ыҟан, нас иара аиҳабырақәа рахь аусура дналага диаст, аха иахьцалак абри анацәа ҳгәы камыжькәа иааҳҭаху, сабашәыхәари ҳәа акәын дышҳашьҭаз есымша. Абри еиԥш иҟоу аҵеи наӡаӡа ԥсадгьыл дазынхоит, аҭоурых аҿы даанхоит, хьтәы нбанла ихьӡи ижәлеи анҵаны ҳәа исыԥхьаӡоит. Сергеи Уасил-иԥа Багаԥшь абаҩхатәра иман, ажәлар дырзааигәан, дырзыразын, бзиа ибон, наунагӡа ргәаҵаҿ дынхоит. Абаҩхатәра змаз уаҩын. Араиком сус иуан дынҷкәыназ аԥхьа СССР аҳәынҭқарра аныҟаз. Убрагьы Қырҭтәыла анхьыӡ-наӡааӡоз араионқәа рахьы аҩбатәи ахԥатәи аҭыԥ ааннакылон, ақәҿиара дуқәа ныҟәызгоз иакәын. Сыпрезидентуп ҳәа ихы ҳаракны ус ала иҟаз уаҩӡамызт. Абар амҽышаҿы абра дааиуан иаб иҭынхара. Абра агәылацәа, анхацәа дрыԥхьаны, еидтәаланы еицәажәон, крицрыфон, крицрыжәуан. Абас иҟаз уаҩын. Ақәра изнымҵит, иҵегьы ус иуртә дыҟан. Дшыҷкәын азы абас ала иԥсҭазаара ҿахҵәеит. Ажәлар ирхашҭӡом, актәи апрезидентгьы, аҩбатәи апрезидентгьы аҭоурых аҿы ианхалоуп. Адунеи Аԥсны ыҟанаҵы ажәлар бзиа еибабоу, дара-дара пату еиқәырҵо, рҽеиҩшаны акәын ԥхьа исҳәон еиԥш, иаӡәыкны абарҭ аԥсара збаз, аџьабаа збаз, абарҭ апату рықәҵашьа иақәшәо аӡәы ҟаиҵа. Сергеи Уасил-иԥа Багаԥшь аԥсуаа жәлар Аԥсны ахьыԥшымра азхаҵара дасимволны даанхоит. Акыр шықәса раахыс Аԥсни аԥсуааи ззықәԥоз, изышьҭаз ахьыԥшымра аҳәынҭқарра напхгара анаиҭоз аамҭазы инагӡахеит. Дамеи Акышба, Заур Лиев, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны ахьыԥшымра азхаҵара амш азы Аԥсны даҭааны дыҟоуп Урыстәыла Ахада Иусбарҭа анапхгаҩ актәи ихаҭыԥуаҩ Сергеи Кириенко. Ашәҭшьыҵәрақәа шьҭеиҵеит Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраан иҭахаз рбаҟа амҵан, анаҩс Урыстәыла арбџьармчқәа рыбжьаҟазаҩцәа ирызкны игылоу абаҟа амҵан. Ацеремониа рхы аладырхәт Аԥсны Ахада ихаҭыԥуаҩ Беслан Бигәаа, аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ Владимир Делба, Аҟәа ақалақь ахада Ҭемыр Агрба, Аԥсны иҟоу Урыстәыла ацҳаражәҳәаҩ Виачеслав Гладков, Башкортостан аԥыза-министр Андрей Назаров. Состоялся телефонный разговор Бадры Гунба с заместителем председателя Совета безопасности Российской Федерации Дмитрием Медведевым. Дмитрий Медведев поздравил президента и весь народ республики с Днём международного признания. Он отметил высокий уровень российско-абхазских отношений, подчеркнув их стратегический и союзнический характер, а также неизменную заинтересованность России в дальнейшем укреплении взаимодействия и развитии тесных связей между двумя странами. Бадра Гунба выразил Дмитрию Медведеву глубокую признательность за историческое решение от 26 августа 2008 года о признании независимости Республики Абхазия. Президент Абхазии отметил, что этот шаг навсегда останется в истории Абхазии и будет с благодарностью храниться в памяти народа. В ходе разговора стороны подтвердили приверженность дальнейшему укреплению российско-абхазских союзнических отношений, развитию межгосударственного взаимодействия и расширению связей между народами Абхазии и России. Спикер парламента Лаша Ашуба поздравил народ Абхазии с 18-й годовщиной признания независимости Абхазии. Признание независимости нашей республики укрепило её международную позицию, дало мощный импульс к развитию, повысило уровень обеспечения безопасности, позволило нарастить потенциал для различных направлений в социально-экономической сфере. Независимость, которую отстоял наш народ ценой многочисленных испытаний и жертв, требует от нас помнить об ответственности за будущее Республики Абхазия, говорится в тексте поздравления. Посол России в Абхазии Вячеслав Гладков поздравил жителей республики по случаю Дня международного признания независимости. В своём обращении дипломат напомнил, что 18 лет назад решение о признании независимости Абхазии и Южной Осетии стало повторным моментом в новейшей истории регионов, позволившим защитить мир и обеспечить безопасность граждан на Южном Кавказе. Вячеслав Гладков подтвердил, что Россия остаётся надёжным стратегическим партнёром и гарантом безопасности республики, и выразил уверенность в дальнейшем укреплении традиций дружбы и добрососедства между двумя государствами. Признанию Абхазии предшествовала большая дипломатическая работа. Это был правильный, выбранный внешнеполитический курс, начатый Владиславом Ардзинбой, продолженный Сергеем Багапш и реализованный Министерством иностранных дел республики. Велась кропотливая работа, несмотря на давление со стороны великих держав, которые испытывали участники переговорного процесса по урегулированию грузино-абхазского конфликта. Переговоры проходили под эгидой Организации Объединённых Наций. Об этом в интервью абхазскому телевидению рассказал Сергей Шамба, вспоминая события 18-летней давности. Репортаж Шазины Ханагуа. Накануне войны, развязанной Грузией 8 августа 2008 года, грузинская сторона обратилась к абхазской с предложением о встрече. Переговоры состоялись в Стокгольме, где абхазская делегация встретилась с ближайшим окружением президента Саакашвили. Диалог оказался напряжённым, и тогда Сергей Шамба почувствовал угрозу войны. Я думаю, что у них были планы всё-таки сперва напасть на Абхазию. Потому что они прямо об этом говорили, что у русских ржавые танки, что их американцы подготовили, снабдили их средствами современной связи, наведения из космоса, что они могут до Москвы дойти. Вот такие вещи говорили. И, кстати говоря, уже после их авантюры в Южной Осетии я видел интервью, которое давала Бурджанадзе, где она, обвиняя Саакашвили в этой авантюре, она прямо сказала те же самые слова, что вот они говорили, что у русских ржавые танки, что они дойдут до Москвы. Буквально те же слова, которые мы слышали там, в Стокгольме. И я даже в перерыве руководителю их делегации, который был человеком таким всё-таки разумным, Ираклий Аласания, я ему сказал: «Слушай, эти люди доведут вас до большой беды». Он это прекрасно тоже понимал. Президент России Дмитрий Медведев пригласил Сергея Багапша и Эдуарда Кокойты в резиденцию Бочаров ручей. Было сделано предложение о конфедеративном союзе, но ни Абхазия, ни Южная Осетия не были согласны с таким решением. Я вылетел, меня встретил наш тогда ещё неофициальный представитель Игорь Ахба. Мы с ним ехали в машине, и звонит Сергей Васильевич, говорит: «Приезжайте сначала ко мне». Мы приехали к нему, И он положил так на журнальный столик проект договора о создании конфедеративного союза между Абхазией и Южной Осетией. И я только преамбулу прочитал, я говорю: «Ну, какой может быть конфедеративный союз, если у нас даже границ нету?» Я говорю: «Может, они Грузию хотят присоединить?» И Сергей Васильевич говорит: «Ну, посмотри последний пункт». Я посмотрел последний пункт, а там прямо записано: в конфедерацию могут вступать и другие страны, в том числе и Грузия. Я потом делал вывод, что все-таки, знаете, Россия пыталась искать какие-то компромиссы. Несмотря на те обиды, которые высказываются в Грузии, все-таки Россия неоднократно искала компромиссный вариант. Делегацию России возглавлял замминистра иностранных дел Карась. Ну, никто уже руки нам не выкручивал. Мы отказались от этого предложения. После этого еще раз была встреча с Дмитрием Анатольевичем в Бачаром ручье. Президент Абхазии, президент Южной Осетии присутствовали, на что тогда Дмитрий Анатольевич сказал: «Я знаю, что вы отказались от нашего предложения, тогда нам ничего не остается, как признать вашу независимость». Таким образом, решение о признании независимости Абхазии Российской Федерацией для руководства страны не было неожиданным. И 26 августа 2008 года указы о признании независимости Абхазии и Южной Осетии были подписаны. Сергей Шамба встретил этот день уже в Абхазии, находясь на рабочем месте. Тогда телевизор не стоял в кабинете, потому что просто даже не было времени телевизор смотреть. У нас такая была интенсивная тогда работа, встречи, поездки. Мы кого-то встречали, нас кто-то встречал. В общем, и вдруг сотрудники ко мне забегают: «Сергей Миронович, быстрее к телевизору». И вот выхожу, слышу заявление Дмитрия Анатольевича Медведева, конечно, восторг, молодежь там в МИДе в основном тогда работала, и сейчас там тоже молодые люди. Ну и все как-то спонтанно уже, как-то не договариваясь, все хлынули на площадь. После того, как обращение Медведева показали по федеральным каналам России, жители Абхазии стали собираться на главной площади страны, площади Свободы, у бывшего здания правительства, которое было сожжено и разрушено во время Отечественной войны народа Абхазии. Буквально за несколько часов площадь наполнилась десятками тысяч ликующих граждан со всех городов республики. Люди собирались в круг и исполняли абхазские танцы, обнимались и поздравляли друг друга с долгожданным международным признанием независимости. Перед собравшимися выступил президент Сергей Багапш, первые лица страны, активные борцы за свободу Абхазии в период грузинских притеснений. На площади царила незабываемая атмосфера народного счастья. Отвечая на вопрос, какие слова он сказал бы Дмитрию Медведеву 18 лет спустя, Сергей Шамба ответил. Я всегда говорил, что нужно памятник ему поставить в Абхазии. У нас не принято при жизни памятники ставить, но я уверен, что когда-нибудь это будет сделано. А это, конечно, ну, вы помните, я потом как-то в общении с ним, а потом и по телевизору от него слышал, он сказал: «Это было самое сложное решение в моей жизни». Ну, на самом деле они понимали, что это вызовет такое сопротивление международного сообщества, что они входят в конфликт определенный. Но другого нету. Понимаете, вот все-таки грузинская сторона все еще не хочет никак понять и считаться с реальностью. Знаете, те страны, которые начинали войны, их проигрывали, всегда теряли территорию. Вот дважды начинала Германия войны, Первую мировую, Вторую, и оба раза теряла территории. Вон Япония теряла территорию. И много таких факторов. Грузия начинала эту войну и теперь хочет вернуть к тому положению, которое просто уже невозможно. Сегодня Абхазия продолжает работу по налаживанию связей с другими государствами, в частности, странами БРИКС, Азии и Африки. Но, как подчеркнул Сергей Шамба, конечно же, признание Абхазии другими странами носит престижный характер. Однако нашей республике достаточно уже того, что рядом с нами Российская Федерация. И наши экономические возможности мы можем с Россией решать. Вопросы безопасности уже у нас решены нашим договором союзническим с Российской Федерацией. Ну, конечно, Министерство иностранных дел должно заниматься урегулированием и грузино-абхазского конфликта, установлением дружеских отношений со всеми странами, особенно соседними. Это По мере нашей возможности все-таки делается, да, вот вы перечислили страны, которые нас признали, этому тоже предшествовала большая работа, и тем министры, которые молодые, которые после меня были, это их тоже заслуга в этом большая. Я уверен, что постепенно это будет. Но еще раз повторяю, для нас это не имеет сейчас такого жизненной необходимости, потому что жизненные наши вопросы мы решаем с Российской Федерацией. За 18 лет после признания независимости Абхазии Российской Федерацией наша страна прошла непростой путь. За эти годы республика заметно преобразилась. Развивается экономика, повышается уровень жизни граждан. Впервые за многовековую историю Абхазия сама решает свою судьбу и вектор развития. И на этом пути у нас есть союзники и друзья, на которых мы можем опереться. Шазина Ханагуа, Ирина Аршба, Лилиан Маршан, Абхазское телевидение. Делегация Абхазии во главе с секретарем Совета Безопасности Раулем Лолуа принимает участие в праздновании Дня признания независимости Южной Осетии. В рамках визита их принял исполняющий обязанности президента республики Марат Камболов. Рауль Лолуа поблагодарил президента Южной Осетии за прием. Он отметил, что абхазская делегация находится в братской республике уже второй день, и передал от президента Абхазии Бадры Гунба поздравления, а также памятный подарок. Очень рады, что в этот праздничный день вы находитесь здесь, в братском Цхинвале. Рады вас приветствовать. Я понимаю, у вас тоже праздник, тот же самый, но вы нашли возможность, вы находитесь здесь. Большое вам за это спасибо. И прошу передать моему коллеге пожелание самого доброго, процветания республики. Так-то мы на связи, и официальные поздравления все прошли, но не могу не воспользоваться и через вас передать свое уважение и поздравления. Мы вместе прошли очень тяжелый, сложный путь. Ну и вот сейчас выстраиваем также, дальше продолжаем выстраивать наши хорошие, близкие отношения. Вам Бадра Зурабович, президент Абхазии, передает огромный привет. Вот, желает вам крепкого здоровья. На торжественном заседании, посвященном 18-й годовщине признания независимости Южной Осетии, глава абхазской делегации, секретарь Совета Безопасности Рауль Лолуа зачитал поздравительный адрес президента Республики Абхазия Бадры Гунба исполняющему обязанности президента Республики Южная Осетия Марату Камболову и народу Южной Осетии. В поздравлении подчеркивается, что народы Абхазии и Южной Осетии прошли сложный путь к свободе вместе, поддерживая друг друга и разделяя испытания, а их отношения основаны на общей истории, взаимной выручке и особом чувстве братства. Особое место в тексте поздравления уделено памяти сыновей Абхазии и Южной Осетии, отдавших свои жизни за свободу. Президент отметил мужество и самоотверженность героев, а также выразил признательность ветеранам и защитникам Отечества. Практически 75% поручений президента Абхазии выполнены. По ним приняты соответствующие акты и реализуются предусмотренные мероприятия. Об этом премьер-министр Владимир Делба сообщил на заседании Кабинета министров 25 августа. По его словам, оставшаяся часть поручений находится на высокой степени готовности и в основном касается концептуальных решений, предусматривающих системные изменения в отдельных сферах. Практически три четверти, 75% поручений президента выполнены и внедрены, уже используются. По ним приняты акты, по ним реализуются мероприятия, в числе которых вот несколько, значит, решений правительства будут сегодня приняты. Остальные находятся на высокой степени готовности и относятся в большей части к концептуальным решениям. Вот у нас недавно закончилась проработка вопросов по перечню введения единого республиканского реестра средств размещения. Очень объёмный документ, большой, над ним работали. И правила классификации тоже относятся к поручениям президента. Буквально недавно мы подготовили проекты законов о внесении изменений в соответствующие законы, в том числе о туристской деятельности, которые, в частности, регулируют эту деятельность и регулируют демпинг. Да? Также отправили тоже на рассмотрение. Очень надеемся, что там тоже эти документы будут рассмотрены и приняты. По концепциям хочу сказать. Представлена у нас концепция по развитию молодёжной политики. Откровенно говоря, очень масштабный документ, очень, который требует в том числе и внесения изменения в закон. И также концепция по развитию физической культуры и спорта. Помимо того, что там, безусловно, надо определять ресурсы для того, чтобы реализовывать концептуальные вещи, там огромная работа ещё и по, ещё раз повторюсь, по внесению изменений в законодательство республики. Здесь очень активно мы работаем, и рассчитываю, что такая работа точно в обозримом будущем закончится, потому что проходит соответствующее согласование. Мы, разумеется, не можем предложить концепцию для утверждения, когда у нас всё не будет урегулировано, потому что внутри концепции, повторюсь, нормы закона должны отдельные поменяться, там и гражданское законодательство, и отраслевое законодательство. Вот, поэтому рассчитываем, что такие меры нам помогут принять акт. И ещё, что самое главное, мы для себя определили, что концептуальные вопросы по развитию отдельных отраслей, они должны обсуждаться широко, в том числе профессиональным сообществом. Как только будет подготовлен финальная редакция, мы обязательно придадим это огласке, чтобы вовлеклись люди, кто потом в том числе наверняка будет участвовать в реализации и молодёжной политики, и физической культуры, и спорта, и здравоохранения, и образования. Там у нас вот закон об образовании уже в которой редакции, да, уже в пятой или в шестой мы его рассматриваем. Вот здесь очень тесно мы работаем с нашими российскими коллегами. Здесь тоже находится понимание. Наверняка скоро будут уже рассматривать в законодательном органе власти более подробно, консультации будем проводить, вот, переговоры в этой части. По здравоохранению, развитие системы здравоохранения. Аналогичный объёмный документ, очень большой. Надо его внимательно изучить для того, чтобы потом дать на применение. Концептуальные вещи ради того, чтобы составить концепцию, мы точно этим заниматься не будем. Точно. Это вот, это не тот путь. Концепция, что делаем сегодня, что делаем завтра, какие меры предпринимаем, какой нам нужен потенциал, какой нам экономический потенциал, финансовый потенциал, ресурсный потенциал. Всё нужно внимательно изучить. И вот все эти документы поступили. Вот я сейчас напомнил, кстати, об одном из них, который срочно надо будет доработать. Это по поддержке экспортоориентированной продукции. Всё остальное мы с вами должны вместе доработать. Все документы поступили, все предложения есть. Важный аспект, если касаясь здравоохранения, важный аспект у нас по платным медицинским услугам. Астамур Карбеевич, там есть хорошее решение по передаче полномочий Минздраву, потому что понимаем, что сейчас мы не можем установить размеры, значит, стоимости платных медицинских услуг на все эти виды услуг. Поэтому это делегировано Министерству здравоохранения, здесь тоже внимательно. Объём оказания бесплатной медицинской помощи тоже актуальный вопрос, тоже нужно завершить. Я знаю, что там есть предложения, знаю, какие предложения. Мы обязательно их завершим. Но неподготовленные документы, потом, чтобы вносить в них через совсем короткое время множество изменений, мы тоже так не будем делать. Надо документ, чтобы он был основательный и прямо внедрился в нашу среду. Поэтому, касаясь поручений президента, ещё раз повторюсь, большая часть, три четверти из них выполнена и применена к исполнению. Остальная часть, относящаяся к концептуальной, мы её внимательно проработаем. Абарҭ аминуҭқәа рзы Аҟәа ахақәиҭра ашҭаҿы 18 шықәса раԥхьа Аԥсны ахьыԥшымра азхаҵара амш аҽны Аԥсны жәлар ахьеизаз, иахьеидныҳәалоз ашҭаҿы имҩаԥысуеит «Музыка гордых» ҳәа захьӡу афестиваль. Уаҟа аус луеит Шьазина Ханагәыаԥҳа. Ажәа лаҳҭап. Шьазина, абзиара бымаз. Изеиԥшрои аҭагылазаашьа ахақәиҭра ашҭаҿы? Ишԥаҟоу еизаз ауаа ргәалаҟазаара? Бзиара бымаз, Фатима, хәлыбзиақәа акыр иаԥсоу ателехәаԥшцәа, ииашаҵәҟьаны абарҭ аминуҭқәа рзы сааҭки бжаки инареиҳауп Аҟәа ахақәиҭра ашҭаҿы «Музыка гордых» амҩаԥысра иаҿуижьҭеи. Иазгәаҭатәуп ари афестиваль макьана ишҿу, иара хышықәса ҵуеит имҩаԥысуеижьҭеи, раԥхьа ихацыркын Нижни Новгород, анаҩс иаҳа аҽарҭбааит, имҩаԥысуан ҩ-қалақьк рҿы: Нижни Новгород, Москва. Сынтәа раԥхьаӡа акәны иара жәларбжьаратәи астатус аиуит, имҩаԥысуеит Урыстәыла анҭыҵ, Аԥсны аҳәынҭқарра аҳҭнықалақь аҟны Аҟәа. Иахьа ари ахҭыс лабҿаба ирбарц азы арахь имҩахыҵыз ауаа рхыԥхьаӡара даараӡа ирацәаҩуп, иубарҭоуп шьапыргыларҭа шыҟам, хәыҷи-дуи ргәалаҟазаара бзиоуп, уи рхы-рҿы ианубаалоит. Еизаз рхыԥхьаӡараҿы дыҟоуп Аԥсны Ахада Бадра Гәынба, иара убас арахь дымҩахыҵит Урыстәыла Ахада иусбарҭа анапхгаҩы актәи ихаҭыԥуаҩ Сергеи Кириенко. Уажәы акыр иаԥсоу ҳтелехәаԥшцәа ишәыдаагалоит дара рықәгылара, еизаз ирыдырныҳәалеит иахьатәи амш. Шәааи, ҳахәаԥшып. Хәлыбзиа, ҳаҭыр зқәу ҳтәылауаа, акыр иаԥсоу асасцәа, ҳаҭыр зқәу аветеранцәа, анацәа, аҿар, абиԥара аиҳабыра. 18 шықәса раԥхьа Урыстәылатәи Афедерациа нанҳәа 26, 2008 шықәса рзы Аԥсны аҳәынҭқарра ахьыԥшымра азханаҵеит. Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра аҟны игаз аиааира анаҩс, ҳҳәынҭқарра ҳаамҭазтәи аҭоурых аҟны хымԥада акрызҵазкуа хҭысны иаҳзыҟалеит ахьыԥшымра азхаҵара. Ари аҽны ҳара иаҳгәалашәоит ҳаԥсадгьыл ахақәиҭра зхы ақәзҵаз аҷкәынцәа, дара ирыбзоураны, дара рыхьӡ адҳәалоуп иахьатәи иазгәаҳҭо аныҳәа ду. Иаҳгәалаҳаршәароуп ҳнапхгаҩцәа, Владислав Григори-иԥа Арӡынба инапхгарала Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьраҟны иган аиааира ду. Аԥсны ахьыԥшымра азхаҵара ихьӡ узаҟәымҭхо иадҳәалоуп Сергеи Уасил-иԥа Багаԥшь. Ҳауаажәлар бзанҵы ирхашҭуам уи аамҭазы Урыстәылатәи Афедерациа анапхгара азҭоз Дмитри Анатоли-иԥеи Медведеви Владимир Владимир-иԥеи Путини ирыдыркылаз аҭоурыхтә ҵакы иамоу ҳажәлар рзы. Ахьыԥшымра азхаҵара аԥсадгьыл аҿиаразы алшара бзиақәа ҳзаанаԥшуеит. Иахьа ҷыдала еилаҳкаауеит ас еиԥш иҟоу аҭагылазаашьа хә змам аҵак ду шамоу ҳажәлар реиқәырхареи уаҵәтәи рԥеиԥш азхәыцреи. Ҳара иҳалҳаршароуп ҳҳәынҭқарра хәыҷы ашьапы ақәыргылара. Агәра ҳгоит аԥхьаҟа Аԥсны зымҽхак ҭбаау жәларбжьаратәи азхаҵара аиура амҩа ҳзықәу. Абри аныҳәа амш аҽны Аԥсны жәлар зегьы ишәыдысныҳәалоит аҭынчра, агәабзиара, аизҳазыӷьара, уаҵәтәи амш агәрагара ҳажәлар ирцәымӡроуп. Ҽаанбзиала, Аԥсынра! Уважаемые соотечественники, дорогие гости, дорогие ветераны, матеря, молодёжь! 26 августа — особый день современной истории Абхазии. В этот день, 18 лет назад, Российская Федерация признала независимость Республики Абхазия. После победы в Отечественной войне народа Абхазии это, безусловно, самое значимое событие в современной истории нашего государства. Ценой огромных жертв мы отстояли своё право жить на родной земле. И 26 августа 2008 года Независимость, за которую сражались и погибали наши защитники, получила признание великой России. В этот день мы с особой благодарностью вспоминаем наших лидеров Владислава Григорьевича Ардзинба, под руководством которого наш народ одержал победу в Отечественной войне народа Абхазии и отстоял независимость нашей государственности. Вспоминаем Сергея Васильевича Багапш, с именем которого неразрывно связано признание независимости Республики Абхазия. Мы с глубокой благодарностью вспоминаем поддержку России и ее народа, оказанную Абхазии в один из сложнейших моментов нашей истории. Особо высоко ценим историческую ответственность, проявленную руководством Российской Федерации в лице Владимира Владимировича Путина и Дмитрия Анатольевича Медведева. Сегодня эта поддержка остается неизменной. Президент Российской Федерации Владимир Владимирович Путин последовательно уделяет особое внимание отношениям с Абхазией, поддерживает нашу страну, содействует обеспечению ее безопасности, укреплению суверенитета и государственности, развитию ее экономики и социальной сферы, а также оказывает поддержку Абхазии на международной арене. За прошедшие годы Абхазия получила возможность мирного развития как независимого государства, самостоятельно определять свой путь, укреплять государственные институты, экономику и социальную сферу. Сегодня мы особенно ясно понимаем цену этой возможности. Мы должны беречь независимость и государственность, которая досталась нам такой высокой ценой. Это не только наше право, но и наша ответственность перед теми, кто отдал жизни за свободу Абхазии, и перед памятью тех, кто, безусловно, поколениями сражался за эту независимость. Мы верим, что со временем независимость Абхазии получит все более широкое международное признание. Мы будем последовательно идти к этой цели, укрепляя нашу государственность, развивая мирные и добрососедские отношения, сохраняя единство нашего народа. В этот праздничный день желаю всем жителям Абхазии мира, благополучия, здравия и уверенности в будущем. С праздником, дорогие соотечественники! С днем международного признания! Благодарим Бадру Зурабовича Гунба, президента Республики Абхазия, за добрые напутствия, всестороннюю поддержку нашего масштабного проекта и радушный прием. И просим вас остаться на сцене. Для оглашения приветствия президента России. Уважаемый Бадра Зурабович, уважаемые друзья, дорогие коллеги, добрый вечер. Хәылбзиа, Аԥсны! Для меня большая честь в день признания независимости Республики Абхазия зачитать приветствие президента России Владимира Владимировича Путина. Организаторам, участникам и гостям Международного музыкального фестиваля «Музыка гордых». Уважаемые друзья, сердечно приветствую вас в гостеприимном Сухуме на Международном музыкальном фестивале «Музыка гордых», собравшем участников из Абхазии и многих регионов России. Символично, что вы проводите свой представительный творческий смотр именно сегодня, в памятный день для наших стран. 18 лет назад, 26 августа 2008 года, Россия признала независимость Республики Абхазия. Этот значимый шаг заложил основы официальных, конструктивных и взаимовыгодных двухсторонних отношений, способствовал углублению традиционно дружественных связей между нашими народами, объединенными совместной историей, общими духовными и нравственными ценностями. Несомненно, в названии фестиваля заложен глубокий смысл. Абхазии действительно есть чем гордиться. Отстояв в тяжёлой борьбе своё законное право на свободу и суверенитет, она последовательно совершенствует свои государственные институты, укрепляет экономику и социальную сферу, вносит вклад в обеспечение региональной безопасности и стабильности. Россия и впредь будет оказывать абхазским партнёрам всестороннюю поддержку на этих направлениях, в том числе и в сохранении и обогащении национальной культуры Великой Абхазии. Уверен, что ваш форум станет заметным событием в жизни республики, послужит развитию международного гуманитарного сотрудничества. Желаю участникам вдохновения, а многочисленным гостям ярких и незабываемых впечатлений. Президент России Владимир Владимирович Путин. Благодарим вас, Сергей Владимирович. Секунду. Позвольте мне тоже присоединиться к словам поздравления нашего президента. Действительно, как сказал в своём приветствии Владимир Владимирович, этот день — великий и знаменательный день и для Республики Абхазия, и для России. В Абхазии есть две великие даты, связанные с суверенитетом и независимостью Абхазии. Это, конечно, День Победы в Отечественной войне абхазского народа, 30 сентября 1993 года, когда героические защитники Абхазии ценой своей жизни защитили право на суверенитет и независимость Абхазии. Я вижу в этом зале ветеранов Отечественной войны Абхазии. Давайте поприветствуем их и поблагодарим. И, конечно, как сказал Бадра Зурабович, мы в этот день с особыми словами благодарности вспоминаем первого президента Республики Абхазия Владислава Григорьевича Ардзинба, второго президента Республики Абхазия Сергея Васильевича Багапш. Эти два великих государственных деятеля Абхазии отдали свою жизнь ради благополучия народа Абхазии, ради свободы и независимости. И они смогли увидеть, как мечты, ради которых они жили, сбылись. Это великое счастье для любого государственного деятеля. Спасибо им огромное. Россия и Абхазия и до 2008 года проходили сложные испытания, в которых стояли плечом к плечу. В 2008 году Абхазия подтвердила всему миру, что она выбрала путь самостоятельного развития, а Россия заявила всему миру, что готова стать рядом и защитить этот выбор. Точно так же и Абхазия Точно так же мы знаем и ценим, что и Абхазия всегда поддерживает выбор народа России. Так было, когда началась специальная военная операция, и сотни сынов Абхазии встали плечом к плечу с российскими воинами на защиту свободы и независимости России. Вся Россия очень ценит этот вклад мужественных сынов Абхазии. Спасибо вам за это. Наши воины и в 93-м, и в 2008-м, и сейчас в зоне специальной военной операции воюют за право самостоятельного выбора, за право говорить и петь на разных языках, на своих родных языках, как это будет происходить сейчас на площади Свободы в гордом городе Сухум. И мне кажется, организаторы выбрали очень хорошее и красивое название для этого фестиваля «Музыка гордых». Два гордых народа, народ Абхазии и народ России, которые навсегда вместе. С праздником вас! Мира и добра! Иҭабуп! Иазгәаҭатәуп сынтәа амузыка аԥсуа-грекатә фестиваль ахь аицлабра аҽалархәразы арзаҳалқәа аазышьҭыз рхыԥхьаӡара акырӡа ишырацәаҩу. Уи 3000-ҩык рҟынӡа инаӡоит. Урҭ рыбжьара узыргәырӷьаша Аԥснынтәи ҳалахәылацәа роуп. Сынтәа ари афестиваль рхы аладырхәит Аԥснынтәи аҿарацәа 58-ҩык. Урҭ рахьынтә анаҩс аексперттә жиури аилыхра ҟарҵеит, уи инақәыршәаны иахьа аицлабра афинал ахь инеиз ари асценаҿы иқәгылараны иҟоуп. Иазгәаҭатәуп, иара шымҩаԥысуа быжь-номинациак рыла еиуеиԥшым атематика ала номинациацыԥхьаӡа хҩык-хҩык ықәгылоуп. Ишаҳбо ала, апрограмма даараӡа иҭбаауп. Аицлабра зҽалазырхәуа алахәылацәа рнаҩсгьы иқәгылоит Аԥсни Урыстәылеи зҽаԥсазтәыз артистцәа. Урҭ рыбжьара агрупп Любе, Аԥсны зҽаԥсазтәыз артистка Хьыбла Мықәԥҳа, Авто Канџьариа, Валериа Пирцхелиа, Викториа Лабиа, Близки, Сулҭан Лакучев. Ажәакала, апрограмма даараӡа игәылҭәаауп. Ҳара ахҭысқәа ҳрызҿлымҳауп, аусура иацаҳҵоит. Фатима. Фазина, иҭабуп. Аныҳәа ахьымҩаԥысуа ахақәиҭра ашҭаҿы аус луан ҳкорреспондент Шьазина Ханагәыаԥҳа. Ҳара иацаҳҵоит ҳҭыжьымҭа. Делегация Республики Абхазия во главе с вице-премьером Джансухом Нанба принимает участие в 13-м международном форуме технологического развития «Технопром-2026». А в рамках визита планируется ряд встреч с руководством Новосибирской области. Кроме того, запланированы встречи с представителями других зарубежных делегаций для обмена опытом, налаживания прямых контактов и расширения международного партнерства в научно-образовательной сфере. В мероприятии участвуют представители более 70 субъектов Российской Федерации, а также зарубежные делегации из Беларуси, Китая, Казахстана и ряда африканских государств, что создает хорошую основу для двустороннего диалога и обмена опытом. В трехдневной программе запланировано более 150 мероприятий по 10 тематическим трекам. Авиакомпания S7 Airlines заинтересована в запуске авиасообщения с Сухумом. Вопрос возможного запуска прямых рейсов между Новосибирском и столицей Абхазии обсудили на встрече вице-премьера Абхазии Джансуха Нанба с генеральным представителем авиакомпаний в аэропорту Толмачёва в странах СНГ, Европы и Юго-Западной Азии Евгением Чернышовым. Стороны выразили взаимную заинтересованность в сотрудничестве. На сегодняшний день аэропорт является у нас аэропортом двойного назначения также, но, естественно, преимущество дается гражданской авиации. Пока мы летаем только в Россию, и к нам летают только из Российской Федерации, поэтому главная задача — расширять наш охват. Видеть компанию S7 в нашем аэропорту для нас было бы очень приятно, и мы всячески были бы этому рады. Учитывая то, что аэропорт Сочи, конечно, перегружен, что полеты в аэропорт Сочи достаточно сложные операционно, поэтому, безусловно, мы на аэропорт Сухуми смотрели. Абхазский флаг поднят на Дамасской международной ярмарке. 26 августа состоялось официальное открытие одного из крупнейших торгово-экономических мероприятий Сирии, 63-й Дамасской международной ярмарки. Ярмарка будет проходить по 4 сентября. В этом году в ней принимают участие около 1000 компаний, организаций, государственных и деловых структур из 63 стран мира. Дамасская международная ярмарка является важной площадкой для развития торгово-экономического сотрудничества, установления новых деловых контактов и укрепления международных связей. Фотовыставка «Путь признания. История в кадрах», посвященная событиям, предшествовавшим признанию независимости Абхазии Россией 26 августа 2008 года, открылась в Центральном выставочном зале в Сухуми. В нее вошли фотографии российских и юго-осетинских информационных агентств, а также работы абхазского фотографа Ибрагима Чкадуа. Экспозицию посетили премьер-министр Владимир Делба, посол России в Абхазии Вячеслав Гладков, вдова первого президента Абхазии Светлана Джергения, представители Россотрудничества. Мероприятие организовано Домом Москвы в Сухуми при поддержке правительства Москвы, Департамента внешнеэкономических и международных связей города Москвы и Московского дома соотечественника. Репортаж Аэлиты Арутюнян. На выставке в хронологическом порядке представлены фотографии, запечатлевшие события августа 2008 года, которые привели к признанию независимости Абхазии и Южной Осетии. Здесь представлено порядка 55 работ. Вообще, по традиции, 26 августа в Абхазии всегда проходят мероприятия самой разной творческой направленности, но именно сегодняшней выставкой начинаются эти события. Может быть, это не случайно, потому что все работы, которые представлены здесь, на фотовыставке «История признания в кадрах», они все документальны. Премьер-министр Владимир Делба отметил, что путь к независимости и самоопределению был долгим и тяжелым. Только воля и единство народа помогали стремиться к достижению этой цели. Особую роль в этом сыграли руководители нашей страны: первый президент Владислав Ардзинба и второй президент Сергей Багапш. Вот я хочу подчеркнуть, что за моей спиной как раз висит указ президента, который как раз-таки гласит и об этом. И сегодня выставка, посвященная этому событию, ярко характеризует каждый этап становления независимости от пути признания в 2008 году до сегодняшнего дня. В экспозицию вошли снимки российских и юго-осетинских информагентств, а также работы абхазского фотографа Ибрагима Чкадуа. Из 55 работ более 40 принадлежат ему. Фотограф рассказывает, что помнит каждый кадр, как будто все это происходило вчера. День был незабываемым и важным для него как для гражданина, так и для фотографа. Каждая фотография погружает зрителей в прошлое, передает те яркие и неподдельные эмоции, атмосферу. Я считаю, одна из таких самых знаковых фотографий, это вот это было, я снял его с седьмого или восьмого этажа Совмина сгоревшего, потому что, чтобы охватить всю площадь и показать масштаб мероприятия, при том, что людям никто не говорил, что надо приходить, все как-то спонтанно, стекаются со всего города толпы людей просто. Это там порядка 50 тысяч человек собралось, это огромная цифра для такой небольшой страны, как мы. Мероприятие организовано Домом Москвы в Сухуме при поддержке правительства Москвы, Департамента внешнеэкономических и международных связей города Москвы и Московского дома соотечественника. Представленные здесь работы, снимки — это не просто фотографии, это история. Это история, которую мы обязаны и должны чтить. И самое главное, как мне кажется, передавать молодым поколениям. И очень хочется надеяться, что в течение работы выставки вот вы, старшие, и мы, в принципе, те, кто помладше, приведем молодых ребят и дадим им таким образом окунуться в тот день. Очень важный, повторюсь, день для истории Абхазии. Выставка открыта для посещения по 31 августа включительно. Арита Арутюнян, Рамо Камкия, Абхазское телевидение. Ақалақь фырхаҵа Гәдоуҭа Аԥсны ахьыԥшымра азхаҵара амш азгәарҭеит аныҳәатә концерт ала. Уи иалахәын аҭыԥантәи акәашаратә ансамбльқәа реиԥш ааԥхьара змоу ансамбльқәагьы. Кавказ, иара убас Аладатәи Уаԥстәылантәи иааз ансамбль Иран. Аныҳәатә концерт еиҿкаан Гәдоуҭа акультуратә хан аҟны. Ахьыԥшымра азхаҵара амш иадҳәалоу ацәаныррақәеи агәалашәарақәеи ирзааҭгылеит аконцерт ашьҭахь. Иахьатәи амш уалацәажәозар, ари даараӡа иԥшьоуп ҳаԥсуара рзы. Абзиара ҟалааит абри Аԥсны. Иҟалааит ауаҩра, анамыс, пату аиқәҵара. Ҳҽшан акәымкәа, гәыкала ҳазегь. Амш избаҳгәаламшәо, ҳазегь ҳгәы хыҭ-хыҭо Аҟәа ақалақь агәҭаны, ажәлар еизаны, даараӡа ҳара ажәлар ргәы иаахәаны убас ҳаԥылт. Убасҟан аӡәгьы дымцеит, ақалақь агәҭаны ажәлар еизаны изгылаз ҽеит убасҟан. Ҳара ҳгәалашәо ҳазегьы убасҟан агәырӷьара ҳраҭеит. Ҳадырҩахан ҳара агәра зымгозгьы рацәан, абри ҳаԥсадгьыл аибашьра ҳаниааигьы абри еиԥш иҟоу ҟалап ҳәа. Зегович Арӡынба иажәала иҳәон: ҳара ҳус амҩа ҳазқәу иашан ҳақәуп, аиааирагьы ҳгоит, ахақәиҭрагьы ҳауеит, шәымхьаҵын, аԥхьа ҳгылазароуп, агәра жәгароуп ҳәа абас иҳәон, иара ус егьыҟалеит иара. Нанҳәа 26 Аԥсны азхаҵара, ахьыԥшымра азхаҵара амш ҳажәлар рзыҳәан, иара ҳҭоурых азыҳәан, зқьышықәсақәа ирылоу ҳҭоурых азы даараӡа акырӡа зҵазкуа шьаҿоуп. Агәалашәара хымԥада исгәалашәоит, избанзар са схаҭа усҟантәи аҭагылазаашьақәа 2008 шықәса Аахыҵ Уаԥстәылатәи аҭагылазаашьа иадҳәаланы Кәыдры аҩхаа ҭырцәын, хаҭала салахәын са схаҭа, мышқәак шыбжьаз ауп, 13 рзы иҭырцәын, аҩныҟа ҳхынҳәит. Ари аҩыза, аиашазы, уи аԥхьа зегьы нас ҳҭоурых ишадыруа еиԥш, Аҟәа ашҭа ду аҿы аизара ду мҩаԥган, ажәлар реизара. Мышқәак рнаҩс ари аҩыза анрылаҳәаха, ииашаҵәҟьаны ауаҩы зыԥсадгьыл абасҟак раџьа абахьоугьы аибашьра ауаҩы ихшыҩ иаӡбарц иалшо, зегь раасҭа иҿаасҭоу аибашьра ашьҭахь ари аҩыза ахҭыс арылаҳәара еиҳау гәахәара, еиҳау ҳаракыра изымԥшаауазар акәхап, ҟамлозар акәхап ауаҩы иԥсҭазаараҿы. Ҩба ҳажәлар инагӡаӡаны аԥеиԥш бзиа, ҳԥеиԥшхаратәы изызҳауа аԥсынҵры ду рыманы, ҳадгьыл ианакәызаалакгьы хақәиҭрала иашоуп, иахьа адунеи иааҳакәыршаны амца акоуп, ажәа аҟны ишырҳәо еиԥш. Убри амцакрагьы алу алагара, ҳаламӡратәы, ҳахеиқәырхара, ҳалшаратәы, ҳахдырра ҿыхаратәы, агәабзиара ҳаманы, азҳазыӷьара ҳацны, аӡәи-аӡәи аилибакаара, аипату еиқәҵара ҳаманы ҳӷьацо, зқьышықәсала ҳадгьыл ҳагымкәа, Анцәа ҳҟаиҵа ҽаанбзиала, шәышықәсала Анцәа шәнеишьҭлааит, ҳажәлар. Абри ала аныҳәатә ҭыжьымҭа ахыркәшоуп. Акыр иаԥсоу ҳтелехәаԥшцәа, шәадныҳәалаз Аԥсны ахьыԥшымра азхаҵара амш. Абзиараз.